Кириигэ кэҕэ төнчөргүйэрэ самаан сайын букатыннаахтык кэлбитин туоһулуурга дылы, Цойдар тэлгэһэлэрэ тыа саҕатыгар турар буолан салгынныын ыраас ото-маһа көҕөрөн ырааппыт. Дьиэ хаһаайката Галина Павловна үүммүт үнүгэстэри туспа көһөртөөн уу кутан үлэ үөһүгэр сылдьар. Вот быйыл, конечно, дьыл наһаа хойутаата. А так вот рассадабын дьэдьэннэри холору уже январь ыйтан олордубутум. Дьэдьэн клубниканы, а так дьэдьэн февральга олоппутум. Февральга уонна перец уонна туох баклажан олорор. Туох март ыйга помидор олорор, чэ били апрельга олорор оҕурсулар олордуталаабытым. Уонна бу кэнники били хойутка дылы иһиир курдук кэнники эмиэ олордобун. Оҕолор апрельскэй оҕурсу маннык доширак иһитигэр ыһан кэбиһэн бараммын араартыыбын. Туохпун олордор туохпун ыстакаанчиктарга буорбун бэлэмниибин. Бэлэмнээн баран араартаталыыбын. Бу рассаданы барытын ылаллар холоро. Билигин баклажан да олордооччу элбээбит. Перец ылаллар, помидор, оҕурсу. Кабачок олордооччу элбээбит урук. Кабачогу наһаа олордубаттар этэ. Билигин дьон уже үөрэнэн сиир буоланнар уже туохтугу олордоллор. Үксэ бэйэлэрэ олордо сатыыр буолбуттар билигин. Били атыылаһарыҥ диэн тыһыына да ыараата. Оннотон бэйэҥ киэнин бэйэҕэр минньиэс буол. Бу оҕурсуулары апрельскай оҕурсууну көһөрөн эрэбин. Бу били барытын эрдэ олордон кэбистэххинэ күһүн эрдэ баа бүтэн хаалар. Ол иһин хорҕотун хойут олордобун холоро бу. Маннык гынаммын бу араартаталаан биэрэбин. Уже бэлэм ыстакаанчиктарга Бу дьиҥинэн опилкаҕа олордуохха сөп, оччо били иһилиһэ дьаммат, ол гынан мин уже үөрэнэммин бу это бу наар буорга олордо үөрэнэн хаалан бу маннык гынаммын бу көһөттөөн кэбиһэн холор. Галина Павловна оҕуруот аһынан сибэккинэн бэрт өрдөөҕүттэн дьарыктанар буолан, ханнык үүнээйи хайдах буорга үүнэрин олус үчүгэйдик билэр. Кабачок полосистай перегнойга олордобун, туохха били олордоргор иһилиһэ туохтаабатын диэммин бу холор маннык бахастым. Луҥка оҥоробун. Луҥка оҥорон баран бу луҥкабар буор-буору кутабын. Туох перегной буотах. Перегнойга бээтэр олордоҕо били хилиһэ эдэр буолан хилиһин сиэн кэбиһэр. Ол иһин буордааммын олортохпуна дьэ онтон үүнэн киирэн барар. Олордор сиргэр буор кутаҕын? Манна буор кутабын, уу кутабын, онтон арассаадабын олордон баран көмөн кэбиһэбин. Уонна били уу куттааҥай перегнойа во-первых бээтэ туох буолар Уорду. Онон Останка бачуу сөдүүнэр маннык туохха условияҕа. Онтон эһиилигэр буоллаан уже бу перегнойбун уже буор буолар былаһайыны быһа. Ону ити оҕурсуннаан ити помидорбунан ити оҕуруоппар дэлбитин тарҕатан кэбиһэ. Аны тастаран баран эмиэ хаҥаны аҕаламмын эһиилгитигэр хаҥаны кутабын. Сатабыллаах хаһаайкаҕа айылҕа бэйэтэ бэлэх уунан тэлгэһэтигэр сир аһын арааһа үүнэр. Тэлгэһэтиттэн хаптаҕаһы биэдэрэнэн хомуйар эбит. Маныаха хортуоска хаҕын уоҕурдуу оҥороро олус туһалаабыт. Хортуоска хаҕын дэлби мунньаммын, кыһыны быһа мунньабын холоро. Хаҕылаан баран дэлби хатарабын. Хатаран баран хаастаһараммын бу туох баар туохтарбар моонньоҕоннорбор, хаптаҕастарбар барыта маннык кутаҕын. Маннык куттаххына бу во-первых аһылыга элбэх буолар уонна бөдөҥ баа буолар. Ити тугун кэннигэр вообще виноград курдук кисталар. Кисточкалара бу буоллаҕына бу аҥардыгынта туохтаабыта бу онон химмер аһылыга энерге элбэх буолар. Бэбисибэккилээбиттии. А так тугум хаптааһым элбэх таххан иһэллэр ону барытын маннык дьэ кэриэһэ ити кутаттаан элбэтэ А так бу боярышник аҕалан олорпуппут талах баар минньик талаҕар тиийэ барчы бу манна барса барыта туох буолуохтаах саат курдук оҥоруохтаах өссө мастары аҕалан олордуохтаахпын. Мантан инньэ аны рассадаларын таһырдьа көһөрөр түбүккэ түһүө, сирин буорун бэлэмнээн, ыраастаан, аны сайын манна көрүөхтэн кэрэ эриэккэс сибэккилэр, минньигэс оҕуруот, сир астара силигилии үүнүөхтэрэ. Василина Федотова, Юрий Стручков, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.